Abamenyi b'ekinyoro gia Kebaliga ensoko egotoka ekerenyo ebunge ya North Mugirango County ya Nyamira nigo besokire mambia lero na kwemurungania asikili batabuna bebirwe asensemo ya magendero eparembe egoswa ensemeyo naboigo okuburwa gw'echinguru cy'omuriro bw'esitima hamwe n'oborendi neremechando eri eyamateyo yaereire egwetera bagusanga n'abararia nigo baburire umujumbe bw'orogongoro n'abege serikali kaunti ya Nyamira ebaenekerie amagendero asensemeyo abaminto twaeteire mechande emenga sekenyoreke umuchanda tobwate ma umutangani barabara ntubwate egento kende ya kabere ntubwate stima security yabeire ense mono twabeire gesunte ase binyore bibine ekenyoro kyabo boisanga bokeirere ekenyoro kyake bariga ekenyoro kyabo saragei twachandekire ezinjira joka ntubwatiga kyamataboka muna mondo chembwate kebeye keiga muisonde nakoreke barwa siringi 200 ngaura chibande koro ekara naura chibande koro narugeira abana bano obokuma ngwanda tore nyumba nene ngakuorwe obokuma bori nauretwe gochigo kura abantu babugete abana bane mbacheti badwara bokuma obaragere abana bane nekegenga bakosomera esababu nere toka tena security yabere ense mono iga gochakerense emo ya marogoba utabeti omuntu bwate chinguru nabura badika bwo abana baje konyibera batagwirege chinyomba cyaba bayire merangu bayire kereke mabayire baka bakemeito korunyomba mamarange tigaki onyandigeta yarenga gangu muntu tari goja konyibera kaki kamuranje oborura inga amata yana kaki na mamumaite na ningibeire kaki nyamogata gotomuroro totaiberu kaki batagwire chinyomba bakorire kaki baminto twachandekire nyamoko toe sitima kaki omwamusie omwamupi joasi nyamoko